Zonê ma Zaza, ma Zazayme, Zazaca qese keme, eke zonê xo ke keme xo vîr ra, kimlîga xo keme. Emaneta tu ya, no rugu ma daro, no sare haro hayır, no kugu te daro, emaneta tu ya. Ma nika Erzungu derme, îta ra some dewa ma. Some dewa ma ama dewe de miletê ma û kokim pêro merdê, gencê ke nika estê, ê ma nas nêkenê, zonê ma nazanê. Bonê verên pêro rijîyê. Zerrê mi vêsono, çike zonê ma beno vîn. Zonê ma, zonê ma amino geçmişê mi, zonê ma mi, heme çîyê mi beno vîn. Mi ke qese nêkerd, mi ke emin nêkerd, heme çî beno vîn, ez kî üzülmüş bim o zaman. Domanê ma qe tava nêmusenê. Zonê ma dewlete nêverda ma Kirmanckî qese kero, baskıyê dewlete ra. Bir taraftan da ma işte domonu dame mekteb diye, dewlete ma azmış mekero, domonu ma bicero mekteb diye, ma mecbur Tirkî da qese kerdin. Zazaca öğrenmek istiyor musun? Evet. Çünkü o bizim ana dilimiz. Nasıl öğreneceksin peki? Annemle konuşarak, o bana öğretir. Okulda Zazaca öğrenmek ister miydin? İsterdim de zaten bize bir tane form vermişlerdi. Orada Zazaca vardı ama öğretmen olmadığı için öğretmen dedi, "Onu seçmeyin, boşa gider vaktimiz," dedi. Oradaki manzara bizim köyümüz. Orası çok güzeldir. İnsanları da çok güzel. Bir de insanlar hep burayı göç ediyorlar, daha hiç gelmiyorlar. Çünkü artık tarım arazileri hiç çok kötü olmuşlar artık. Daha çalışmak için, para kazanmak için bazıları İzmir'e gidiyor, Erzincan'a gidiyor. Her tarafa gidiyor işte. Köyümüz boş kalıyor. Kalbi güm güm atıyor, elime değiyor. Zazakî her çîyê min o, Zazakî pîyê min o, Zazakî maa min a, Zazakî memleketê min o, Zazakî her çîyê min o, Zazakî kimlîga min a, kultura min a. Zazakî ke vîn biro ez kî ben vîn. Zonê ma rê wayîr vecîm, genconê xo rê wayîr vecîm, zonê ma bimusnîm domanonê xo. Zonê ma ra kilamû vazirê, zonê ma ra deyîsû vazirê, zonê ma ra kitabû yayınlamış kirê. Eke zonê ma xo bixelesnê ro. Kulturê ma o, pî kalikonê ma ra ma rê mendo. Ma ho ra tersonê ho ra ebe domonê ho salix nêda. Ben Zazacayı biraz biliyorum ama daha çok öğrenmek istiyorum. Çünkü Zazaca bizim ana dilimiz ve bu yüzden Zazacayı bilmem gerekir. Ben ailemden biraz daha, biraz öğrendim ama bence bu yeterli değil. Sonra Zazacayı bilmek istiyorum. Çocuklarıma da öğretmek istiyorum ki ana dilimiz Zazaca hiç yok olmasın, unutulmasın diye. Ez Zaza, zonê xo maa xo ra, pîyê xo ra musune. Hando ke okul nêşîyo, tirkî nêzanitêne. Dur boncuk. Boncuk. Dur, sana yemek vermem ha. Lazê mi di tenê Îngiltere der ê, çêna mi kî Erzincan der a. Çocukların Zazaca biliyor mu? Zanê, domanê mi kî zanê. Nasıl öğrendiler? Na ma tey qese kerdo, ke bîyê ma tey Zazaca qese kerdo, qiçekên ra key ke şîyê îşte okul şî cawo, hem tirkî kî zanê, Zazaca qese kerdêne, jêde çê de Zazaca qese keme ma. Dewlete ma rê zonê ma ma ra mecro, ma rê devam mekiro. Domanê ma metersniro zonê ma ra, ma rê bes. Eke dest tebera yena okulon de zonê ma bimusniro domanê ma. Okullarda Zazaca öğretmenleri olsa daha iyi olurdu. Çünkü ana dilimiz sonuçta. Dilimizi daha çok kişi öğrenirdi. Domonê ma nozonê, anlamis kenê ama nozonê qesey kerê. O ki ma ebe ci salix nêda, çimkî ma zamanê ma de yasax bî. Onun için hora terso ra ma ebe ci salix nêda. Ben de ailemden daha çok Zazaca öğrenip arkadaşlarıma ya da çocuklarıma daha çok Zazaca öğretmeyi istiyorum. Elgajî, elgajî, lê min derdo, elgajî. Lê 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 ma tu zaf zalim a, pîyo to ra ez rajî yo. Li min derdo, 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 derdê tu zerrê ma werdo. Zona ma Zaza o, ma Zaza qese kemê, Alevî mê. Kalikê ma, pîrkê ma, maa ma, pîyê ma Zazaca qese keno. Ma kî înu ra musaymê. Domona ma ke bî, domona ma kî Zazaca qese kenê, wazeme ke domona ma kî qese kerê, zona ma vîn mebo. Jü zon ke beno vîn, jü kultur beno vîn. Ma nêwazeme zonê ma vîn bo, kulturê ma vîn bo. Ma wazeme ke domonê ma qese kerê. Zaza, zonê ma kitabu de biwaneno, okulu de ders diye bideno. Zonê ma baya zono de girso, ma zame. Hatta ta zonê ma kelîme estê, karşılığı o Tirkî de çin o ama zonê ma beno vîn, ma zaf üzülmüş beme. Zazakî ya zonê ma ma o. Zonê ma o. Zonê pîyê ma o. Zonê ma ma rê kulturê ma îfade keno. Pî kalikonê ma ano ma dî ver. Zonê ma o, kulturê ma o. Ma nî zonê xo mecbur qese keme. Nî ke vîn keme ma, ma kulturê xo keme vîn. Jü milet zonê o ra, kulturê o ra esto. Her ca de camî virazêne, ma ma rê cemevî virazê, dewonê ma de cemevî çin o. Ma rê baskı meker, baskı keno. De bê wahiro, de bê wahiro, de bê wahiro, de kata wahiro, de bê wahiro, de bê wahiro. Evredip gezersin Dar-ı fenayı, dar-ı fenayı. Alevilerin dili Zaza dili değildir. Darına, durdun mu turna, kırkların darında, durdun mu turna. Alevilerin konuştuğu dil Dersim dilidir. Evet, orayı bize Zaza diyorlar veya şöyle diyorlar, böyle diyorlar. Burada bir yanlış yöntem vardır. Şimdi bu Dersim dili nereden geliyor bilir misiniz? Türkler 12 kabiledir. Bizim mensup olduğumuz kabile Oğuz Türkmendir. Gelişimiz İran, Horasan'dır. Bak, ana yurdumuz İran, Horasan'dır. Horasan'dan Türkler Anadolu'ya hicret ettikleri zaman, o zaman Dersim'de herhangi bir halk yaşamıyordu. Ancak Oğuz Türkmenler geldiler. Oğuz Türkmenlerin de lehçesi Dersim, Dersim dili. Geçmiş kültürümüzü unuttuk tabii. Qezaya Gîderê de 15 serrî kirmanckî ma qeşî kerd. Oza ra tepey kî îşte amayme na taraf, da kirmanckî mirmanckî qeşî nêkerd, qedîya şî. Xo rê ma tirkî qeşî kerd da. Ha, îşte memleketê ma de o zaman kirmanckî qeşî kerd ama. Günde üç çeyrek çobana kesimi de. Günde üç ekmeği varmış. 38'den sonra Dersim teslim olmuş. Bütün kendi gelmiş, geçmiş, efendime söyleyeyim, kardeşime söyleyeyim, kendi öz inancından yavaş yavaş gerilemeye gitmiş. Özgeçmişini unutmuştur. Domanê ma Zazaca nêzanê. Çimkî ma amayme naca, kiçik kirmanckî qeşî, eşimin de kirmanckîsi yoktu. Dersim, bak, eğer özgeçmişini unutmamışsa biz Dersim lehçesini ne yapıyoruz? Şimdi götürüp Zaza diline şey yapıyoruz. Yani birleştiriyoruz. Halbuki bizim Zaza diliyle bir ilgimiz yok. Bizim konuştuğumuz dil Dersim dilidir. Bütün insanlar bizim kardeşimiz. İstersen Türk olsun, istersen Müslüman olsun, istersen kim olursa olsun. Çünkü bizdeki tasavvufi sevgidir, aşktır. Sevgi, saygı kaynaşır ocağımızdan, kin, nefret yok kalbimizden. Aslanlar, ceylanlar hepsi dosttur bizim kucağımızdan. Bilmem, güller açar bağ ve bahçemizde. Sonra bizdeki kültür budur. Sevgi üzerine kurulmuştur. İnsanlık üzerine kurulmuştur. Meine Großeltern sind in Erzincan geboren, demzufolge mein Vater und meine Mutter auch. Meine Großeltern sind nach Deutschland im Nachhinein gewandert, weil es dort viel zu viel Arbeit gab. Und mein Vater ist auch nach Erzincan, von Erzincan in Deutschland umgezogen. Meine Mutter hat mit meinem Vater geheiratet und beide haben dort zusammen gelebt und gearbeitet. Und ich bin dort geboren. Beide können die Sprache Zazaca, ich demzufolge nicht. Ich beherrsche nur drei Sprachen, Deutsch, Englisch und Türkisch, aber leider nicht unsere Sprache Zazaca. Die Sprache geht im Nachhinein verloren, was mich sehr, sehr traurig macht. Und ich kann's meinen Kindern auch nicht mehr beibringen, da ich die Sprache nicht beherrsche. Und das ist sehr, sehr beneidenswert. Es ist sehr, sehr traurig.